de busca. Który sam autobus nie umie. Hajo. Warowanie. Niech. Autobusko de busko. Hanne. Autobus de bus. Kapatis grosz. Warowanie neumno. Warowanie neumno. Hajoj. Resno, warowanie neumno. Tudi pojazd, povem, da ni. Autobus. Autobus. Autobusko de busko. No dobro, dosti je s tem buskom. Tam je bus, glej. Citaro. Ne. De busko, kamor ne grem. Ne grem na te. Hajoj. Pipi, ej, pi. Čau, čau. Čau, čau. Puši.